nào nhé. Nyob zoo os, es nim no tag nrho cov fan lawv xav paub hais tias koj lub npe hu li cas thiab koj tuaj lub teb chaws twg tuaj na? Hi, nyob zoo, no kuv yog Mina, kuv tuaj hauv Nplog teb tuaj. Lawv hais tias koj cov hniav ne thaum uas koj tsis tau ua ntawd ne nws muaj pas nas li cas thiab yog vim li cas koj thiaj xaiv los rau ntawm peb lub clinic no? Ib yam li kuv pe ua ib lub clinic hauv Nplog ces ua li nws loj loj thiab zoo nkaus li nws loj loj nws puv puv yus lub qhov ncauj yus hais lus tau tsis tham mab xaj, ces kuv thiaj li pom ib me tsau tsau thiaj li tuaj nrog ib me tuaj ke no. Thiab tom qab uas koj tau los sim ua peb lub clinic cov hniav lawm thiab cov tub ntxhais hluas uas saib xyuas koj ne koj hub xwm li cas thiab koj pom tau li cas rau ntawm peb lub clinic cov hniav thiab koj hub xwm li cas thaum koj twb muab sim cov hniav li no koj puas nco puas nyiam thiab? Ok heev, yog tias leej twg xav tuaj los tuaj lawm.